Halo teman-teman, bertemu lagi dengan kakak di channel Meta Mainan. Wadidaw, lihat, ini adalah singa. Ini macan tutul teman-teman. Di sebelah sini ada, wow, ada si dinosaurus. Wih, ini adalah kereta monster, keren surlen. Wah, di sini, ini apa teman-teman? Wow, ini adalah gerbong kereta api. Wih, hehehe, mantul. Wadidaw. Oke teman-teman, dan di sini kakak mempunyai miniatur kereta uap. Wih, keren, lihat teman-teman. Wih, berjalan. Wih, di atas rel layang. Dan apa yang terjadi? Wadidaw, waduh, wow, anjlok. Hehehe. Wih, lihat di sana teman-teman. Wow, lihat, ini adalah si ekskavator RC. Wih, lihat teman-teman. Wow, keren, lihat. Wih, berjalan. Wow, bagus sekali teman-teman. Wih, lihat. Wow, keren surlen, mantul seruntul. Lihat, wih, bagus teman-teman. Woi, ayo kita bermain yang sebelah sana. Wih, lihat. Wah, ada kereta api. Wow, kereta api sisi 203 teman-teman, tapi berkepala Thomas hantu. Wih, mantul. Hei, kita taruh di sini teman-teman, di dekat pos KAI penjaga palang pintu kereta api. Wih, dan di sini ada si gerbong Babaranjang punyanya KAI teman-teman. Wih, mantul. Wow, ada apa ini teman-teman? Wih, ini adalah zebra, hewan zebra. Wow, mainannya berjajar dengan bagus. Di sana lihat, jangan lupa tekan tombol subscribe-nya teman-teman. Ada sih, wih, ini adalah kereta Thomas hantu. Laba-laba. Dan ini ada, wih, ikan mas teman-teman. Wow, kita taruh di sini teman-teman, si ikan masnya teman-teman. Wih, mantul. Lihat, kita taruh di dekat kereta monster. Wow, lihat apa itu teman-teman? Apa itu teman-teman? Ayo kita lihat. Dan ini adalah, wih, ini adalah wow, ini adalah livery laba-laba. Wih, Spiderman. Wow, bagus sekali teman-teman. Dan itu apa itu yang ada di terowongan? Ayo kita lihat. Ini dia teman-teman. Apa teman-teman? Lihat. Wow, wih, kakak menemukan kereta api sisi 206. Wow, ayo kita jalankan teman-teman. Tapi kita lepas liverinya teman-teman. Kita lepas biar, wow, biar bervariasi. Kita pasang sih ini dia teman-teman. Wow, lihat apakah bisa. Wow, lihat teman-teman. Wah, kurang maju teman-teman. Wow, lihat, keren sekali teman-teman. Wih, yang kita nyalakan teman-teman. Coba kita nyalakan teman-teman. Wih, kereta api CC 206 membawa livery yang kebesaran teman-teman. Liverinya kereta monster. Wow, lihat, bentuknya aneh teman-teman. Wih, bersusun. Wow, tidak cukup teman-teman, menabrak tebing. Wih, lihat. Wow, keren sekali teman-teman, seperti bus yang bersusun, tapi nanti akan nyantol di sini teman-teman karena terlalu tinggi. Lah, lihat. Kita lepas saja teman-teman. Lihat, wih, tidak pakai livery. Ayo kita kasih ini teman-teman biar semakin bagus. Wow, keren surlen. Wih, lihat. Wow, sudah terpasang. Bagus sekali teman-teman. Jangan lupa tekan tombol subscribe-nya ya. Dadah teman-teman.